Suena eso. ¿Eso es una quena? Esto es una quena, le regalé a un amigo chileno. Pero vamos a explicar un poquito. Parece más una flauta. En realidad yo pensaba que las quenas eran eso, que eran con más tubitos todos juntos al lado Eso del otro. se llama sikus. Sikus. Sí, el que va sopla para abajo derecho, como si fuera una para botella, sí. Ahí va. Mirá, buenísimo. Todos los días se aprende algo nuevo. Es cierto. Un gran tema, temazo, lo felicito. Lindo tema, Gracias. muy buena, muy Compuesto buena. por Andrés, Compuesto por él. Mirá que en el exilio. Mirá mi fragmento fue que... En un encuentro con unos pumas. En un encuentro con unos pumas, Un encuentro salvaje. Y el nombre de la con canción unos pues perros. estaba tomando una grapita que se llama cimarrón, que creo que es la grapa miel que más me gusta. Y en eso que estábamos tomando esa grapa miel de cimarrón, salió el tema y... Qué grande. Sí, Puede sí, invitar a la gente de Cimarrón, mandarnos alguna botellita Sí. así que esto para compartir con la banda. auspiciar, Un nombre bien uruguayo, ¿no? Sí. Genial, genial. Bueno, entonces pongámonos de cara ahora al futuro, a lo que se viene. Tengo entendido que ya esta semana que viene tocan ustedes. Sí, vamos a hacer el miércoles 26, a eso a las 10 de la noche, Miércoles que viene. miércoles que viene. Vamos a estar en el Club de Bochas del Parque Rodó. Qué lindo lugar. Divino, toca al aire libre, el pronóstico de tiempo da que va a ser un día lindo, En el medio 24 del grados, parque, además. en el medio del parque. Esperemos que el calorcito Que me acompañe. Vamos a estar tocando nosotros con Soultura, que es la banda de un par de amigos, que uno ya lo pronunciamos, que es Andrés. Andrés. Y de, Guille y Stefan Kramer. Stefan Kramer también, baterista Gran tremendo, baterista. batero. Gente amiga. Baterista la Lugó la banda. Baterista la luego la banda también. Y bueno, vamos a estar ahí. También va a ir Ale Mística Natural, que es un programa de radio que bueno, que también Online. trabaja con la música reggae, también trabaja Mirá online. qué bien. Y que va a estar pasando los temas y presentando su programa. Y Mirá qué y bueno, está Bueno, bueno. para va a la estar próxima bueno. capaz que nos pueden invitar a nosotros. Y sí, con Carpetti. Sí, nada, le para que mandamos nos un gran animen saludo el coso. a Alejandro, que va a apoyarnos, y además hemos compartido con él un par de instancias en la radio. Genial. Les ha abierto las puertas también. Sí, Sí, y es Tan- un gran valor igual que porque ustedes. apoya el rey nacional e internacional, pero igual que ustedes. Excelente, así, excelente. Bueno, podemos compartir con él también en alguna emisión, ¿por qué no? Sí. Qué bueno. Bueno, ¿y tienen alguno estipulado además de ese o están abiertos a que los llamen? En ¿Y algo realidad- más pintará a fin de año alguna cosita? Se están moviendo. Sí. Ya Pasa que pasaremos el dato. estuvimos muy abocados al tema de las grabaciones, entonces. Y ese tema, contame un poco de la grabación, a ver. Y en realidad vamos a grabar en La Batuta. Estoy en la ¿Es batuta. una sala, un estudio? Un Sí, estudio un de estudio que grabación. anda por allá por Ciudad Por Vieja. Ciudad Vieja ahí. ¿Y qué van a hacer? ¿En su primer disco ya? No, la idea es empezar a grabar ahora que tenemos la banda de completa. nuevo bien armada, porque con el tema de María, grabar unos temas que nosotros ya teníamos grabado algunos, pero los habíamos hecho en una época que tocábamos con Yembe, que ahora Electroacústico, tenemos, claro, ahora digamos. tenemos Porque con hoy la vinimos con batería. formato acústico, pero Sí. en general tocamos con batería, teclado, guitarra, bajo. Ahora vinimos en formato adaptado. Claro, es verdad, está bueno hacer esa aclaración. Claro. No, acá tenemos dos guitarras, teníamos el bongo, ahora teníamos la quena. Claro, Pero- pero nosotros tocamos con teclado, guitarra eléctrica, bajo eléctrico Ahí está. y batería, y bueno, en algunas ocasiones Andrés toca la quena y también hacemos cambio de instrumentos. Bastante esas cambio de cosas. instrumentos. Ah, sí, o sea, son- varios temas sí. cambiamos, él a la viola, yo al Bueno, no bajo. dijimos tampoco en realidad. Está bueno, repasemos la integración. bien. Pato es primera primera guitarra, también toca el bajo y las teclas en unos temas. canta, ¿no? Y canta, es el Ahí cantante está. principal también. Andrés toca percusión, batería y la quena, yo toco el bajo, Agustín toca la guitarra, Canta soy voz también. principal y coros también. Y el Ale toca todo lo que ya dijimos. Toca todo, Y sí, además ya. canta. Menos la quena. Sí, por ahora. dale un par de semanas y toca seguro. Seguro que le enseñan Sí. un La toque. trompeta ya Sí, hace. sí. No, aprovechar ya que hablamos de que vos cantás, Sí. Guzmán, para leer el mensaje de Camilo Guillemet, un gran amigo nuestro, que mandó un mail con carpeta@gmail que dice que cante el Mo. Sí. Y decirle que el tema que tuvo vos, el primer Sí, tema, sí. lo cantó Guzmán. acá. Sí, A eso vivo. es una constante del Camilo. El Camilo siempre apoyando. Recordamos entonces, van a estar el miércoles 22 horas en el Club de Bochas. El miércoles 26 Miércoles a las 26, 22 horas. exactamente. Y Perfecto. les quería hacer una preguntita justamente, ¿en qué lugar sueñan tocar? ¿Qué lugar les gustaría llenar? ¿Un estadio? ¿Algún festival de rock quizás? Pa, Un teatro de estaría verano. cualquier lugar donde estuviera lleno de gente. Claro, sí, en Cualquier lugar que realidad estuviera lleno tratando gente. de mandar un poco la influencia y
y siendo para más personas va a ser mucho mejor, porque incluso la conexión con el público siempre es algo muy importante. Ni siquiera capaz que algún lugar en particular, ¿no? Simplemente en algún momento, algún lugar donde haya gente. Más que nada Sí. que haya gente también, pero que esté bueno, ¿entendés? Que la claro. gente vaya para ver eso también. Y para agregarle algo ahí a la preguntita, Sí. ¿con qué músico o músicos le gustaría? Y mira, te voy a decir una cosa. ¿Qué Hace pregunta? un tiempo, por ejemplo, a veces seguimos a algunos artistas de Jamaica más que nada por cómo están actualmente. Y había salido, por ejemplo, un artista que es cantante que se llama Ken Wood, que casi venía para acá y nosotros teníamos muchas ganas de tocar con él porque es una gran influencia para nosotros en varios temas. Y casi venía acá y organizábamos algo para hacer una backing band, digamos, porque claro, al escucharlo mucho también teníamos pila de temas de él, entonces iba a sernos como un gran placer para nosotros poder hacer algo más. Igual es uno de tantos, ¿no? Íbamos a tocar con él, porque él es... se integra a la banda y... Él es un solista en realidad Claro. y que tiene sus temas y bueno. Se hace mucho eso, viste, incluso no solo en reggae, pero en varios estilos Sí, que claro. va el principal, digamos, Claro, y apoya. ese está bueno porque incluso da un gran espacio para la música nacional compartida con esa persona. Y seguramente para él es algo raro porque en todos los toques le debe sonar distinto, ¿no? Seguro. Sí, Y bueno, Quizás alguno mejor, alguno peor, pero digo, esa posibilidad surgió, no se dio por un tema monetario. puramente económico. puramente económico y el tema también que es difícil traer a un artista que es poco conocido acá también, Claro. ¿no? Y Claro, sí. capaz que viene y no es redituable. Claro, Para sí. que venga tiene que ser redituable, entonces es una cosa que no se puede dar, pero bueno. Pero es En, uno entre varios, sí. Claro, nosotros acá, la verdad, yo creo que hemos tocado muchas veces con gente en diferentes bandas, que muchos se hicieron amigos, creo que justamente por eso, por tocar tanto con nosotros, caso de Andrés, con Estefan y ese tipo de cosas. Claro. Personalmente, dentro del reggae, no se me ocurre alguno. Está al bien, no cual tiene por qué tocar. ver, no tiene por qué ver. Y Y bueno, pero podés salir del reggae también, ya que hablaba Claro, de que no sí. eran solo personas del reggae ustedes. Me encantaría con muchas personas, sí, te Bueno, preguntás, pero- yo qué sé, no sé. ¿Alguno? No sé si me Con podría Jaime. decir. Con Jaime, yo a Jaime lo admiro. Jaime le zarpado, gustaría pero, tocar seguro. Sí, yo de ahí a poder tocar con Jaime es otra cosa. ¿no? Mandarle un saludo, ya que estamos también, A Jaime. a Joaquín Soriano, que nos manda un me gusta Bien. en la publicación de Capo. Jambo Dread el miércoles, que viene en las bochas a las 22 horas. No sé si tienen alguna pregunta más, gurises, por ahí. Creo que ha sido bastante completita Sí. la entrevista. Se han dado a conocer acá los muchachos y su banda. Y bueno, promocionarse y promocionar el toque, invitarlos a todos. Yo personalmente voy a ir porque es una banda que me gusta mucho, lo sigo desde que eran La Tribu. Y bueno, y convidarlos ahí, que seguramente va a estar precioso, como dicen, en ese entorno natural, mucho verde, en un día de fines de año, ya casi diciembre. Y bueno, no sé, despedirnos con un temita más si les parece. Nos